hope wä cia bak kɛ mal kiɛ dɔŋ tay kɛ mal kɛ wär gua̱a̱ dɔŋ tay thi̱n ɔ. Ai, thaban, ŋäc yɛn ɛ wä situation in te kä Köpɛ, bɛ jɛ kɛ nɛ kɔn, yes. Kuɛ la wä ɛn ji̱ tɛ̈r ŋotkɛ. Ŋotkɛ ken kɛ ni copɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Lɛ si wä ŋu bi tuɔɔk run wani. Thaban ŋäc kɔn ɛ wä policy mɛ. Ɛ policy mi go̱o̱ri wä ba Nuääri ba kɛ juɔc raar dhorikiɛn. Kä cie mi lat kɔn kä forum ni ti ŋuan, kä rom ni diaal bä. Amäni min ca understand ɛn tämɛ. Ɛ Nuääri ti ŋuan ɛ wä nɛmɛ policy. Mi go̱o̱r kɛ ni wä ba Nuääri. Thaban ba kɛ juɔc dɔɔ dhorikiɛn. Kuɛ la wä cie mi la kɔn a lat. Kɛn ja̱a̱ŋ ca nyuɔ̱th kɔn. Kɛn general kɔn, kɛn general ti kɛn jɛn liŋ ti te kɛɛl kɛ kɛ ti. Ba dhil liŋ run a kɛl. A wec Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ wec cɛ bi raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Bɛ raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Mɛ la juɔ̱n ɛ yɛ wec yɛn. A lɔcdun a ci bath. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ first time ɣöö nɛnɛ bɛ wä through rɛy kä mi cärkɛ nɛmɛ. Ciɛ first time. Nuɔ̱ɔ̱r, cäŋä kɛ survival. Mi ci understand ta̱a̱ danɛ bɛ kɔn kä Egypt. Biɛ ŋa̱c ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r cäŋä kɛ survival. Ciɛ first time ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱r bɛ te rɛy ri kä mi cärkɛ nɛmɛ. Bi kɛn a ɣɔn a puc ɣöö bi wä kä Köpɛ. A cäŋ ca käp Köpɛ kɛn. Ciɛ ni thok Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö tämɛ liŋ nɛ kä kɛn ja̱a̱ŋ. Ti kɔn ruac pa̱t kɛ bul. Tämɛ gua̱a̱c ci duɔth. Rɛy lɔɔkä. Köpɛ mi ca käp kalas derɛ cua jɛ nia̱a̱c lɔɔkä. No. You just kidding to yourself. Walɛ ŋäcnɛ ɣöö run wani ŋot kɛ ken kɛ ni cop. Kɛnɛ mɛ ciɛ jɛn the end. Kuɛ la ɣöö canɛ kɛ bi latdɛ ɣöö kɛnɛ kɔn ti ca liŋ ti mi ciɛ nɛn ta̱a̱ nan wee kɛ ka Abiemnɔm. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛ min ci tuɔɔk ka Abiemnɔm gui̱ni general kiɛn. Ya jɛ ka Abiemnɔm min diaal. Kä general kɔn kuakä lɛ dek, kuakä lɛ jek kä dhɔran kä ba dhɔran ba destroy kɛn. Kuɛ la wee thilɛ ŋu, Nuɔ̱ɔ̱r bɛ bi raar rɛy ri kä nɛmɛ. Jiɔni yɛ Köpɛ ŋuɔ̱t ɛ kanɛ käp kɛn rɔ̱diɛn ca moc ka̱a̱cni. Bia tɛk.